Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2024 ning March shata 20 ya, shana shiga ni hpe ngai Shi Maren Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. Nahpaw bum kaw dap jung nga ai Myen hpyen gumshem dap Hkalaya 321 Myen hpyen dap hpe KIA hpyen hpung ni March shata 17 ya shana daw kaw nna htim gasat nga ai hta majan laja nga dingyang re lam chye lu ai. Gasat gala majan laja nga ai Nahpaw bum mayan hta shani shagu ngu na Myen hpyen gumshem dap ni kawn jet fighter hte gap gasat ai lam, bawm jahkrat gasat ai lam nga ai rai nna, March shata 20 ya shani mung mali lang wa gap gasat ai lam nga ai re. Nahpaw kaw dap jung nga ai Myen hpyen gumshem dap gaw lai wa sai 1986 ning kaw nna dap jung shara jahkrat nga wa ai Myen hpyen dap re hpe mung sagawn chye lu ai. Waimaw kaw nna Dalaw mare de yu wa ai Damga mare makau na Nlung Hka mahkrai hpe Myen hpyen gumshem dap ni March shata 19 ya shana daw hta bawm kapaw jahten kau ya ai lam ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Ndai mahkrai gaw Waimaw, Damga, Dalaw, Wulawk mare ni hte makau grup yin na ginra masha ni hkawm sa hkawm wa hkrun lam hta madung akyu jashawn jai lang nga ai mahkrai mung re hpe chye lu ai. Dai shani hta sha Damga mare makau kaw Myen hpyen gumshem dap hte KIA hpyen hpung ni ang katut gasat gala majan byin ai lam mung nga ai nga nna ginra masha ni tsun shana ai. Sinna Dinda ginwang ginjaw, Mungnyang ginwang kata na Simbu mare makau kaw dap jung ai Myen hpyen gumshem dap hpe KIA masat matsat dap ba kata na pawng hpawm hpyen hpung ni htim gasat nga dingyang re hpe chye lu ai. Simbu kaw dap jung nga ai Hkalaya 141 dap ni hpe KIA hpyen hpung hte KBDF pawng hpawm hpyen hpung ni masum lang num jaw nna htim gasat nga ai kaw Myen hpyen dap ni hku nna gasat gala nbungli madung jai lang nhtawm, hkap ning hkap gasat nga ai lam na chye lu ai. KIA pawng hpawm hpyen hpung ni kawn Simbu mare hpe February praw 10 ya shani kaw nna shang gasat ai hta balik dap hte up hkang rung ni hpe zing kau ai lam nga ai re hpe mung sagawn chye lu ai. Myitkyina Putau hkrun lam gasat gala majan a majaw, hkawm sa hkawm wa lam pat tawn ai bat mi daram re wa sai re hte ya aten Putau ginra hta jak sau seng nkau gaw pat kau ra ai lam sau seng hpaw sha masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Jak sau hpe 1 lita hta 5000 jaw nna mai lu ai rai tim, ya ten na masa hku nga yang mari shara pyi n nga ai madang byin nga sai. Gade n na ai aten myu ting jak sau n lu ai mayak hkrum katut wa na hpe mung masha ni hkrit tsang nga ma ai re. Putau ginra na sau seng lahkawng rai nga ai, Tai Chyaw hte Chyaw Zeya Myin zawn re ai sau seng kaba ni hta pyi shadawn sharam nna she dut ya nga ai bat mi daram rai wa sai. Zeya Myin sau seng kaw gaw pung ni hte wa mari ai ni hpe nga yang pyi n dut ya mat sai. Mawdaw singke ni hkan mun lahkawng na bang ya ai sau seng law malawng hkan gaw sau n nga ai daram rai taw sai nga nna ginra masha ni tsun ai re. Putau ginra hta ya aten shani shagu na lusha gun rai manu ni mung ladu lai tsaw lung wa ai re hte, ya aten udi hkum mi 1000 du nga sai lam, nga joi mi mun lahkawng kaw nna mun masum hkawt du nga sai lam mung chye lu ai. Hkrun lam lapran gasat gala majan laja nga ai majaw ya aten Putau ginra mawdaw hkrun lam ni pat tawn da ai rai nna, ndai masa hpe aten galu hkrum sha ra na hpe ginra masha ni myit tsang nga ma ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga law.